Nyob zoo, kuv ib haiv me neeg Hmoob zoo, tsoom tub tsoom ntxhais na. Peb haiv Hmoob peb yeej muaj ib co lus tseem ceeb, yog peb niam peb txiv yeej tsim tseg rau peb ntau ntau txheej ntau tiam los lawm. Es hnub no kuv yuav hais ib co lus kom peb cov lus Hmoob no tsis txhob ploj mus lawm yav tom ntej, es kom peb tej me tub me nyuam loj hlob tuaj los kom lawv khaws tau thiab. Ntawm no kuv yog niam Vaj Kim Zeej nawb mog, kuv yuav hais ib zaj neej neeg hais tias peb tuaj nyob luag ntuj yoog luag txuj no na. Qhov nyob luag ntuj yoog luag txuj no, no mas kuv hais rau peb ib tsoom me tub hluas ntxhais hluas Hmoob uas nej lub neej tseem yuav mus lawm yav tom ntej, nej tseem yuav ua lub neej ntxiv mus kom yoog qhov zoo xwb nawb mog. Vim rau qhov hais tias peb Hmoob tsawg tsawg, luag lwm haiv neeg luag muaj qhov txuj zoo txuj tsis zoo tab sis luag twb vam vam meej lawm na. Luag twb vam vam meej, luag twb muaj me teb chaws zoo zoo vaj tse ntsa iab cuag ntuj ceeb tsheej lawm. Ho peb Hmoob ces peb tseem nyob nrog luag xwb ces peb yoog qhov zoo zoo xwb es nim no peb saib qhov twg zoo ces peb xyaum qhov ntawd xwb nawb mog. Ib yam li nej tej me tub hluas ntxhais hluas los yog tej laus los xij, nej yuav tsav lub fais mus deb deb puag tom tej phaj puag tom tej teb, deb deb puag tom tej no teb yeej tsis muaj lub fais li lauj es muaj ob txoj kev los sib tshuam, es luag muag ib daim paib xwb taj xwb lub fais los yeej tsis muaj no los qhov no yog luag txoj cai na. Peb mus peb pom daim paib xwb taj lawm deb npaum li cas yeej tsis muaj lub fais li lauj, ntuj nrag teb do xwb los peb yuav tsum pom ces peb yuav tsum maj mam nres daim paib ntawd zoo zoo, peb yeej ntsia ib yam nkaus li tsam lus yuav los ntawm peb, es nres zoo zoo tus tus peb mam mus no na. Qhov no yog qhov kuv xav kom peb nyob luag ntuj yoog luag txuj. Teb chaws no luag txuj yeej zoo zoo kawg, luag yeej muaj me tub txawg tub ntse, luag yeej nav thwm luag txoj cai, thiab luag yeej nav thwm tej niam tej txiv tej laus kawg li. Es peb muab qhov me zoo zoo coj los rau ntawm peb lub me neej Hmoob xwb nawb mog. Tshwj xeeb li kuv tuaj nyob teb chaws no, kuv pom tej me tub me ntxhais txawj ntse, tej tub txawg tub ntse, luag yeej nav thwm luag txoj cai thiab luag yeej nav thwm tej niam tej txiv uas laus lawm. Tej tub txawg tub ntse luag tseem muaj ib nqis coj los tso rau tej niam tej txiv kom zoo siab hais tias niam thiab txiv tseem ceeb li cas. Yog li leej niam yog tus yug tej me tub me nyuam luag tseem muab ib hnub uas lub 5 hlis ntawd, kuv nco tsis zoo li yog vas thib 12 los li cas ntawd, los ua hais tias hnub no yog niam hnub, luag tseem hu hais tias Mother's Day. Mas nim no luag tseem hnub ntawd luag tseem hais zoo zoo rau luag tej niam. Yog li txiv los kuj yog tus txiv tseem ceeb thiab, lub 6 hli ntuj ntawd los luag tseem muaj ib hnub coj los ua hais tias yog luag txiv, yog txiv hnub. Yog li hnub ntawd luag tseem hais zoo zoo rau txiv, hais yuav koob yuav hmoov thiab es ua niam ua txiv ces txhua leej txhua tus yeej tau ua, ces ib leeg ua rau qhia ib leeg es lwm hnub los yus cov yuav hlub yus li ntawd thiab. Peb tuaj nyob luag teb luag chaw ces peb yuav tsum yoog luag tus txuj, luag muaj cov uas nim no tsis zoo los luag neeg twb coob coob phav phav lab qas pua leej neeg lawm xwb, ho peb me Hmoob tseem tsawg tsawg. Es peb ib tsoom me Hmoob es yoog qhov me txuj zoo xwb nawb mog. Tas li kuv mus ua laj ua kam nrog li Amelikas tau 20 tawm xyoo, luag tej me khub niam txiv, cov niam txiv tseem ceeb ntawd luag yeej txawj txawj sib hlub, ib leeg yeej tuaj ntsib ib leeg los yeej tham luag ntxhwb ntxhi xwb, ho luag yeej tsis lam yuav sib khawm es sib nwj rau sawv daws ntsia li na. Luag yeej hais lus txum txum phaj li, luag yeej sib hais lus luag ntxhwb ntxhi xwb es luag ib leeg yeej nav thwm ib leeg. Es peb Hmoob tsawg tsawg, peb tuaj nyob luag teb chaws vam meej ces peb yuav tsum tau yoog luag txuj xwb. Es kuv zaj neej neeg nyob luag ntuj yoog luag txuj los xaus li no, noj qab nyob zoo nej sawv daws.